Сассын, сассын, сарсыарда сайархаллан сарыты сандал күнүм тахсыта. Үтүө күнүнэн Россия күнүн көрсө биһиги Сунтаардааҕы Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Улун аатынан холбоһуктаах түмэл үлэһиттэрэ бүгүн бу быыстапка туруордубут. Зверев аанынан норуот айымньытын киинигэр Сунтаарга. Быыстапкабыт аата үлэннэн уруйдаммыт биир дойдулаахтарбыт диэн. Бу манна биһиги үс киһини быыстапкалаатыбыт. Ол курдук бары билэр, бары киэн туттар киһибит, республикабыт бүтүннүүтүн киэн туттар киһитэ Владимир Абдыканович Михайлов, ону тэҥэ Матвей Николаевич Эпсеев уонна барыта биһиги саха норуота киэн туттар чулуу уолбут Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола. Манна быыстапкаҕа бу хаҥа буруолуу дьар истиэнэлэр бааллар. Бу мас оҥоһугу Матвей Николаевич Евсеев бу норуот айымньытын киинин туттарбыт меценаппыт кини бэлэҕэ буолар бу норуот айымньытын киинигэр бу дьиэҕэ. Онно бу Сергей Зверев төрөппүт уола Дмитрий Зверев бу хоруйбут кинигэлэрэ бааллар. Ону тэҥэ манна көрөбүт бу Сергей Зверев бэйэтин элэппэтэ, ону тэҥэ кэтээдьибит ачыкыта уонна бу бэйэтэ охсубут хомуоһа буолар. Сергей Зверев кини норуот ырыаһыта эрэ буолбакка, олоҥхоһута эрэ буолбакка, кини өссө илиитигэр талааннаах киһи. Бэйэтэ маһынан, тимиринэн олус үчүгэйдик уһанар киһи. Сергей Зверев этэ. Онно бу кини бу мэтээллэрэ бааллар манна. Бу баар туох баар тутааччыбыт маллара барытын бу Зверев аанынан Үгэтытааҕы түмэл уһайбаттан бу кэлбитэ. Бу буоллаҕына тоҕус оҕурдаах түһүлгэ бу Зверев аатынан фестиваль бу туга буолар бэлиэтэ. Манна кэллэхпитинэ бу Варвара Сергеевна бу кини кыыһа бу кинигэтэ буолар. Ону тэҥэ бу Саха автономиятын Верховнай Советын президиумуттан бу туга наҕараадаттаан бу грамота баар. 1900 сыллааҥҥы Ону тэҥэ бэйэтэ бу тутааччыбыт портфеля баар. Бу Сергей Зверев бэйэтэ Ыгыаттан 4 километр ыраах бу Бэдьэҥкэй быһыттааҕар диэн олорбута бэйэтэ. Онно бу киниэхэ суорун омоллоон үстэ кэлэ сылдьыбыта. Онно бу кэлин бу хаартыската баар. Иккиэн бу улуу суруйааччыны кытта дьэ икки улуу дьоммут тураллар. Уорун Омоллоон уонна Сергей Зверев. Улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев уонна Матвей Николаевич Епсеев. Бу Киниэхэ аналлаах бу стендэ баар, бу боруолун да стендэ Матвей Николаевич Епсеев. Бу Хахалаттан бу кини маннык киһи оҕото. Ол диэтэххэ кини курдук бу Алмаза Набара, Арктик Капитал бу бөдөҥ компания, бу алмааһы хостуур бөдөҥ компания төрүттээбит киһи Хахалаттан суох. Онон бу кини бу ыарахан кэмнэргэ бу тоҕуон сылларга бу Алмаза Навара курдук улахан компанията бу хайдах курдук үлэлээбитэй. Матвей Николаевич Евсеев бу кини промышленник эрэ буолбакка өссө меценат. Бу реконструкция туохха бу туох Өлүөхүмэ куорат куоракка таҥара дьиэтэ. Бэйэтэ буоллаҕына урут Өлүөхүмэттэн Ил Түмэн депутат этэ, билигин Өлүөхүмэҕэ наһаа көмөлөһөр этэ. Кирбикиим бөһүөлэгэр ити Кыайыы болуссатын тутарбыт киһи. Уонна бу норуот айымньытын киинэ бэйэтин эмиэ үбүлээн туттарбыта. Улахан уораҕайы, кыраһыабай уораҕай, Сахабыт иһигэр эдэргэ улахана да суох уораҕай. Бу аһыллыытын түгэнэ. Аһыллыытыгар буоллаҕына Ил Дархаммыт Айсен Николаев кэлэн эмиэ кыттыыны ылбыта. Ол курдук уонна бу. Анаабыр улууһун киинигэр Һааскалаахха тиийэн балыыһа туттарбыта. Ната Түбэй орто оскуолатын бу ааллыытыгар бээтин бэйэтэ Сунтаар улууһун Түбэйтин төрүттээх. Онон Түбэй оскуола Түбэй оскуолатын эмиэ кини бэйэтэ үбүлээн туттарбыт киһи буолар. Онон Матвей Николаевич тэби киэн туттар биир дойдулаах буолар. Бу манна кини хаартыскалара бааллар. Бу бэйэтэ үбүлээн таһаатарбыт кинигэлэрэ бааллар. Түбэй туһуна «Наша победа» диэн Буораҕай тулла турар бу норуот айымньытын киинэ Сунтаарга. Ону тэҥэ бу оҕо сылдьан бу түспүт хаскалар бааллар Матвей Епсеевкинэ. Оҕоһа барыта Сунтаар улууһун Түбэйигэр ааспыта. Бу ийэтигэр аналлаах Зинаида Ийэ канал диэн кинигэтэ Майя барахсан Матвей Епсеев эмиэ бэйэтэ үбүлээн таһаарбыт кинигэтэ буолар. Бар халыҥ дьиэ кэргэн бииргэ төрөөбүттэр буолан олороллор ийэлэринээн. Бу оскуолаҕа дьон түспүт хаартыскалара дьиэ кэргэнинээн. Манна кэллэхпинэ Владимир Африканович Михайлов бу өйүүн бэс ыйын 12 күнүгэр дьэ Россиябыт президентин дьэ Владимир Путинтан иккиһин көрсөр. 2013 сыллаахха орден Путин талбыта эмиэ Владимир Путин илиититтэн билигин өйүүн дьэ үлэ геройун ылыахтаах Российскай Федерация үлэтин геройа. Владимир Африканович Михайлов чемпион ыанньыксыт бу туох баар бу наҕараадалара туохтара бу барыта манна кэлэн тураллар. Урукку кини үлэ трассада 4 чаастан хааланар. 4 чаастан хааланар уонна 4 чаастан туран ынахтарынан кэлэннэр. Бэйэтэ то хас даҕаны тоннанан үүтүгэр киһи. Бу кини то туттан дьыл маллара бу бэлэхтэрэ буолар бу миигин бэлэхтээбиттэр. Бу киниэхэ анал чороон. Бу туох бу киниэхэ кинигэлэрэ. Онно да бу кини туттан дьыл бу былаата. Маннык.